Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā mahījāye vidāne dīpālī ကျော် မြတ်ကို ထွန်းကာ စက်ဝန်းအတွင်းဤ စကြဝဠာ ဤခန်းဝန်းကျင်မှာ cakkavāḷesu ယိုဇနာပေါင်း 72000 မြင့်စွာသော တောင်စကြဝဠာ ကာရံ ကျောက်စိုက် ဝန်းရိပ်ဝိုက်သော တိုက်ဇာတိပေါင်း 10000 သော လောကဓာတ်တို့၌ vatantā ဒေဝိတ္တိဂုဏ် ကင်းဆုံးမည်မျှ နေထိုင်ကြကုန်သော devatā အာဏာလွှမ်းမိုး တန်ခိုးကြီးမြတ် နတ်နတ်တို့သည် atrā ပရိတ်တရားတော်မြတ် ရွတ်ဖတ်သရေသရေရာ ဤနေရာသို့ āgacchantu အားလုံး အားလုံး ပေါင်းရုံအမျှ သတ္တပွားလျက် တရားတော်နာ လာရောက်ကြပါကုန်လော။ Munirājassa arahatā sāvakā နဲ့ ပစ္စေကမုနိ အစရှိသော မုနိတကာတို့၏ ထိပ်ပံ ရဟန်းတကာတို့၏ သရဖူ လူတကာတို့၏ သင်္ချေ နတ်တကာတို့၏ အဆင့်တန်ဆာ ဗြဟ္မာတကာတို့၏ ဦးရှောင် ငါးမှန်အောင်သော မင်းခေါင်မင်းဖျာ မင်းတရား၏ ဘုရား၏ Saṅghamokkadaṃ နတ်ဝေဇယံလောကဓာတ်နှင့် နိရောဓရွှေဘုံဇေယျခုံသို့ လုံစေလတ်စေအကျိုးကို ပေးတတ်သော Saddhammaṃ သံဝိဇ္ဇာမာနသဒ္ဓမ္မနှင့် ပသစ္စာဂုဏ် အင်းဆုံးညီညွတ် တူးလွတ်အကျော် ပရိတ်တော်ဟု ဆိုအပ်သော တရားတော်ကို Suṇantu မိစ္ဆာဝိတ မငြင်းကြဘဲ ဤနတ်အာရုံ မှတ်သားနာခံကြပါကုန်လော။ Bhadantā ကောင်းတိုက်စကဝါ ထဝလာမှ ညီညာဖြားဖြား ရောက်လာကြကုန်သော Devā devā အိုနတ်ဗြဟ္မာတို့ Ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် စီရင်ပါရ ဤအခါသမယသည် Dhammassavanakālo ကုသိုလ်စိတ်ရှင်ဇောအစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်လေးမြတ်နာကြားအရာ မင်္ဂလာချိန်ခါ ရှိပါပေသည်။ Sādhu, sādhu, sādhu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santa cittā tisaraṇasaraṇā, Ettha lokantare vā bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santosantosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattidāyakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhe hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkuṭa-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-icchatalichcha-dūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မီးဘေးအန္တရာယ်များမှ ကင်းလွတ်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ဝတ္တသုတ် ဧတရားတော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbetaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggiṃmā satthaṃ vivañjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṭṭhanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvojjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamuvussāya tejagiriyamāgasahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda parekkhamā. Tādiсе kate majjhamā, pajalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi, esā me tejapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbetaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggiṃmā satthaṃ vivañjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tiṭṭhanto seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvojjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamuvussāya tejagiriyamāgasahaṃ. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda parekkamā. Tādiсе kate majjhamā, pajalito sikhī, Vusati solasaparittāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vaṭṭajātiyaṃ. Yattha tejena dāvudimā satthaṃ vivañjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalaṃ tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādiсе kate mayaṃ mahāpajjalito sikhī. Vusati soḷasaparittāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vaṭṭajātiyaṃ. Yattha tejena dāvudimā satthaṃ vivañjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalaṃ tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādiсе kate mayaṃ mahāpajjalito sikhī. Vusati soḷasaparittāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vaṭṭajātiyaṃ. Yattha tejena dāvudimā satthaṃ vivañjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalaṃ tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādiсе kate mayaṃ mahāpajjalito sikhī. Vusati soḷasaparittāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vaṭṭajātiyaṃ. Yattha tejena dāvudimā satthaṃ vivañjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā. Tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalaṃ tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātāpitā ca nikkhandā jātaveda-parikkamā, tādiso katimajjhamā pajalito sikhī, vuseti 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vuttajātiyaṃ, yatha tejena dāvaggiṃ satthaṃ vivañjaye, Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuotthāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādiso katimajjhamā pajalito sikhī, vuseti 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vuttajātiyaṃ, yatha tejena dāvaggiṃ satthaṃ vivañjaye, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuotthāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādiso katimajjhamā pajalito sikhī, vuseti 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vuttajātiyaṃ, yatha tejena dāvaggiṃ satthaṃ vivañjaye, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamuotthāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Tādiso katimajjhamā pajalito sikhī, vuseti 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, etā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vuttajātiyaṃ, yatha tejena dāvaggiṃ satthaṃ vivañjaye, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, Tissabalamavaḍḍhāya tissākariyamāgatabbaṃ. Sandhipakkhā appatanā sandhipādā āvajjanā. Mātāpitā ca nikkhanā jātaveda parikrama. Tādiso katimassāma pajjalito sikhī. Vusati soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbetaṃ vata jātiyaṃ. Yattha tejena dāvaggiṃ satthaṃ vivañjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyaṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tisaṅkhyo seyyanuttayā. Tena tissena kāhāmi tissākariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tissabalamavaḍḍhāya tissākariyamāgatabbaṃ. Sandhipakkhā appatanā sandhipādā āvajjanā. Mātāpitā ca nikkhanā jātaveda parikrama. Tādiso katimassāma pajjalito sikhī. Vusati soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tissena me samo natthi, esā me tissapāramī. Vuttasuttaṃ rakkhatū.